Abantu webabaire bali kulaga obutali bumativu bwabwe, bakuba akacupa ka tiyagaasi kakuba omwana yagwa kamusasasa omunwa n'omutwe era titwidi mbeera yanaabaamu. N'obusungu okutwiba akalulu okubira gwa Museveni kukoye ate olwaido ezekulonda oba kutemagana ebbanga oba bakubamasasi. Matabani mukambwe ino ineza kulonda oba batukuba amasasi tujja kulonda hano ne mukambwe era nje kulya mpuba obagamba movement tugenda sawa ya buti era buti sawa nga batwiba kaluka movement ebasembera busembere ntusobola busobole nga tubatanga bakambwe ino bakambwe ino nga ife ababodaboda ab'ebugobi tubanatema n'omuntu tuli bakambwe ino era tuli bakambwe ino era tusaba Bobi Wine aida ntumugemye akamba abe n'akamba kuba Bobi Wine aida ofuga abantu tukoye tukoye twenda kati Nuupu yetiiseku Omukulembeze gwe twalonda oyo Kasiisa imwe titumwidi omuntu ow'omutwalo omulala atasobola kuba nga neyabita nga ow'emitwalo ena gwe twalonda nga bamusuula wambali. Sebo ni mukulu Museveni mukubira omulanga tubaire ba NRM bakakulwe aye buti akamba bwe batibamubisizaamu ni Museveni titumuwa kalulu twende akamba twende omuntu tulonde Abalonzi nibasalawo okulonda omubaka waibwe Honale Bakamba Paulo bamugha kaadi nga kaadi beyara era n'okusinziira ku bululu bwe yafuna kubanga Honale Bakamba Paulo yafuna obululu 459,759 Kasiisa yafuna obululu 1,771 aye ekyewuunyisa abalonzi n'abataka bonabona ababusi bwene bwene ife ng'abakulembeze muno bali tuleetako obuzibu ge banaaba nga ojjere mu maiso n'enkola ey'ekika ekyo okuba nga bali kulwanisa okusalawo kw'abantu era tunaaba tuzira kyakukola abantu banaaba nga basobola okujja bakola.